Nihin cu sunglawi ngeimi ngakchia pawl Thiang Thlarau peknak ti si i ulcan chung zong si i cun bishop pa he kan i tawnnak ni le can zong cu a vun si. Harnak ni le caan ti ah hi bantukin Bawipa khihram ah biaknak caan ṭha kan vun ngei tikah tampi lawm hna usih, thazang thar chuah usih, kan zumhnak zong thar chuah usih. Vawlei kan lamkalnak, kan khuatlawnnak, kan baat tuk, thinphang tuk, ruahchannak zong a dong. Sihmanhsehlaw, nan kan zumhmi kan Pathian cu a dong kho lomi ruahchannak tiput si. Ruahchannak khi a tlau tikah, a dong tikah minung pawl khi hri aw te hna, mah le mah i that te hna khi kan tadinca pi ah, pawngkam ah, vawlei ah kan hmuh tawnmi khi a si. Ruahchannak a dong ahcun a dih. Cu vial ah nihin kan i ruahchannak cu Bawipa le vancung ram a si caah a dong kho lomi ruahchannak a si. Cacun vawlei le pawngkam le khi chungah ummi kannih nih kan i ruahchannak hrawhtu pawngkam ni le chan Satan tufornak cu vial kha kan theih a herh. Cu vial theih awk le do awkah Thiang Thlarau fimnak a herh. Ṭhawnnak Thiang Thlarau thazang a herh. Cu vial khan in kan fale nih an hmu hna lai. Kan fale sinah pek an si lai. I Thiang Thlarau kong cu kan thei tawn bantukin lamkaltu a ngan 12 ah sorry pahnih ah zultu pawl an ṭih. Jesuh um ti lo, vancung ah kai cang, an i thup. Khi lio chan ah Nu Mary he zultu hna he thla an cam ti, an hngak ti khi si. Ani kua ah Thlarau Thiang biakamnak bantukin a rung ṭum pek an si. Mah lio chan ah ṭihnak phannak a dong. Ralṭhatnak he leng an chuak, teti an khan. An dihlak ai-awh in Mithiang Peter nih phung a chim. A phungchimnak kha sau ngai si. Cun aw hrangpi in si. Cun sual puh zong si. Nanmah ruangah, nan thei lo ruangah khamtu pa cu Pathian nih a kan pek lai nan thah. Atu amah kha tho ṭhan, thoter ṭhan a si. Vancung ah kai, amah pekmi laksawng cu ruangah a si tiah Peter nih thawngṭha bia a phuan. Annih nih cu zingka pi ah an ri ko hi te an ti. Mipi pawl nih si hlah, amah thawngin, Jesuh thawngin nan thahmi pa, Pathian nih cun dawtnak he a kan pekmi pa, khamhtu pa, Messiah. Vun chun ciammam tikah hlan lio bantuk aw hrang he dongchet he tikhi an ti ngam ti lo. Thinlung chung vialte ah thlarau nih a tlaih dih hna. Zeitin zeitindah thil aa thleng kan ti tikah mipi lei sin zei aw thawng dah a ra ti ahcun u le nau hna zeidah kan tuah kun lai an ti. Lamkaltu pahnih a hme 37 si. Kan chim u, kan theih cang. Atu nan chimmi kong ko ah hin zeidah a bau kan chim u, zeidah kan tuah kun lai ti si. Lung an char ti lo, kan i chen lai, kan i thar lai, thong kan i thlak lai, dih. Zei nih hrawi? Thlarau Thiang nih hruai. Thlarau Thiang a ṭhawng ning, thil a tei ning, mah tluk mi lungpuar hna an i thlen ning. Khi tik chan te ah zeidah thil a cang kan ti tikah zeidah kan tuah kun lai timi biahalnak ah khin Peter nih zeitindah a leh timi te khi a biapi tuk. Peter nih cun a thawh hna i, Nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak nan sualnak mu nan sualnak khan i mer tuah u sual ngaihchihnak nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga caah nan sualnak khan i mer u law A thi cang, vailam an ta cang, thisen zong a luan dih cang. A vun tho ṭhan vancung ah kai cang. Thiang Thlarau ra tikah zeidah a chim? Peter hmurka in sualnak i ngaichih u. Ka zawn te ah a chungril biathli na thei ma? Sualnak a um ti lo ti tawnmi khi mah biafang nih hin a si lo tiah a phuannak si. Sualnak khan i mer u. Jesuh Khrih min in ti i pil u. Cun zeidah Thiang Thlarau laksawng nan hmuh lai ti si. Tipil lo, sual ngeichi lo, thlarau nan hmu lai lo tinak si. Nin Khrihfabu pi nih sual ngeichinak atu le tu a kan forhfial mi cu si. Hi cu Bawipa Jesuh vawlei cungah a nun lio bak ah a thawngṭha bia vialte khi ngai. Thawngṭha bia phuan ah khin maw profet hna vialte an thawngṭha bia khi sualnak i ngaihchih u ti khin a kal hmasa. Johan hmanung bik profet pa khi phung a vun chim tikah Jesuh lamsialtu pa khi zei chim sualnak i ngaihchih u ti khi si ṭhan. Jesuh hrimhrim zong nih sual i ngaihchih u ti khi si ṭhan. Atu a thi a vun tho ṭhan i Thlarau Thiang a vun thlah i sual i ngaihchih u. Nan lung i thlen u ti si ṭhan. Nihin nihin Jesuh ra selaw mah hi a chim ṭhan lai. Cuka zawn te hi kan ruah tikah zei ruangah zei ruangah Pathian le kanmah minung pawl karlak ah Dokhamtu, lampittu zeidah si? Sualnak si. Cu khuathiang ahcun sualnak hmete a ngeimi khi a ngah lai lo. Biathlam nih a ti kha. Cu ruangah cun Nihin ngakchia pawl nih thlarau thazaang pek kan ti tikah zei lei khi dah an mission a si? Anmah tel chih in kanmah hna vialte zong thar kan chuah ni ti ko usih. Thlarau thiang thazaang thar kan chuah ni a si. Khoika lei dah sawh? Thlarau thiang kan sinah a um ding ah sual ngaihchihnak biapi ngai si. Zeihmanh ngaihchih lo pi in sual bu te khin Thiang Thlarau hmun lak kho lo tinak a si. Mah cu ruangah cun Bawipa Jesuh nih vawlei a nung lio ah fapa tlau pa kong te hna a ral kir i A pa nih he tiah puai a tuahnak a cohlannak kong hna khi tuu pakhat za ah pakhat a tlau i 99 a kal tak i pakhat a tlaumi a hmuh hlan tiang a kawlnak khi thawngṭha bia hna khi zeidah duh mah ning bik khin a dih cang maw? Dih hlah e. Vawlei ah a zultu, amah zumtu a fale hna caah ro lamkaltu hna caah lamkalnak ah a kan rotakmi rosung bik a si. Mah cun nihin vawlei kan nun lio ah nai ka chim bantukin vawlei le pawngkam le ni le chan thlarau ral hrang pi chungah khuasak kan si. Zoh law na hmu mi vialte, ngai law na theihmi vialte thlarau sivai a taza lonak, khat le khat i rem lonak, khikhi innchungkhar hmanh tam tuk, sang le veng ah tam tuk, khua le ram chinchin vawleipi ahcun kha an i tuk ciammam ko hi tu hi a dong kho ti lo hi. A chunglei a ruang khi kawl zei Khoika in hram a thawk? Baibal zong nih a langhter ko khi. Adam fapa hna a simi pahnih vawleicung ah Adam le Eva fa hna hmasa bik pahnih Kain le Abel Zein tuah? A naupa te cu tukhal seh, saṭil zuat in a tem mawi wan cang seh. A upa cu lo thlo seh. Khi kong ah Pathian hmai an chuahpi, thlaithar an chuahpi, me an tuah. A naupa ta cu vancung a ding tein mikhu a kai. A upa cu a pekmi kha zei kan ti lai? A ṭha lomi ti ko si. A duhmi kha amah nih a lak ti si. A ṭha lo deuhmi kha Bawipa sinah mekhang raithawinak a pek, a cohlan lo ti si. Khi kong ah zei ti si? Ka naupa ti si. Ka naupa ca lawng mah a cohlan keimah cu ti khi si. Khi tikah zei tuah? A thinlung chungah zei chuak? Kawl holh in Kawl holh an thei ko cu mu. Manalu Wunto Sik. Ṭihnung ngaimi Manalu Wunto Sik khi zeidah chuah tawn? A vun si cang ahcun hrawh khi si cang. Ka naupa ka hrawh lai. A hraw taktak. Ma khikhi an pa le an nu kha va zoh ṭhan law Adam le Eva khi zeidah an tuah? Bible ca chungah khan Genesis pathum ah ti ko seh. Satan a ra rian chim hna, ei nan ei lai, mah hi cu nan ei lai lo, mah thim thei cu ti. Satan nih zei ruan ra an khar hna ti nan thei maw? Amah bantuk fim hlah seh, thiam hlah seh, thil ti kho hlah seh ti si, ei u. An ei. Khi tikah an rak tlu. Eden dum chung chuak an rak si. An fale te zong nih pakhat le pakhat i theithiam lonak manna lu tu sui in an rawk. Mah khi ni le chan khi a vun ra i kha Noah chan ti a khan ti. Noah chan cu Genesis paruk kha Khekhan zeitin na hmuh? An sual dih cang cikcek vawlei cungah. Ahohmah an i tlak ti lo Bawipa hmai ah. Ke Noah nangmah siseh ti seh. Noah le chungkhar a thim hna. Annih cu chungkhar pariat le lawng seh. Tingbaw an sak, okay. Tingbaw chung an kai. Cun ke vawleipi cu ti in a ṭawl timi kha a si. Annih an tang i zei kan ti lai an him ti ko si. A vun dang tikah Noah zeidah tuah? Mitsur a cin ti kha a ra ṭhan. Mitsur a cin i nikhat cu a ri. A ri lio ah khan zeidah thil cang? Ei ku tung lungpi khan a rak si tikah a upa pa nih a hmuh. A naule hna pahnih kha a va kal i kan pa cu zuri i khi va zoh u ti a si. A phuan hna. Nihin vawleipi ah mi ṭhalo kong phuan khi laingpi khi zoh law mah khi phuan dih si khi. Noah chan bantuk si ko cu mu. An upa nih va zoh u khi kutung lungci a pheji. An i ma khi ma bantuk khi nin line bak khi khi a von kir ko khi mu. Ni le chan khi tin kal cu hi. Noe chan i sining bi khi a ra cuahmah ko cu. Cu an lung a fim i a nau le pawl zong nih e malui pau tein hnulei kulka tein an lut i an khu piak timi zong khi um rih cu mu. Hi talei in phun khat, hi talei in phun khat. Mah kha pa cu an vun hlau tikah he tiah upa bik pa cungah zei kan ti lai siasernak pi kha biafang pi kha mah te khin zoh tikah zeidah na hmuh zeidah Noah pipi vawlei cung i vialte hrawh dih lio ah Bawipa nih nangmah lawng hi na tlak tiah thimmi pa cu pa pi nih a sual ṭhannak kong a si. Khiti khin nihin tiang ti ko sih. Kan vawleipi kha ke Israel mi hna kan thim hna Judah ram ah ram thar ah Kanaan khuathar ah Egypt ram in aumi an si. Cuka an phan tikah mah ti nan ṭhu nan dir lai, ka nawlbia ma hi si, ka phung le ka lam hi ma hi si. A vun ti hna mi khi kha zeidah an tuah ṭhan? Zeidah an tuah ṭhan? Nin kan relmi cu Susanna tuanbia a si. Ṭha tuk. Cuka a phan ko cangmi nih kha an sual ṭhannak cun Babylon lawki ram ah salcannak cuka hmun ah zei si ei Judah nungak nute muidaw ngaimi pakhat kong si ralzam hmun lawki ram Pathian theilo ram ah Pathian fanu van ti ko si Zion fanu ti ko si amah i a muidawnak le khattelei inn pawngkam i a hnawhsiat tufornak kong si cu vial ah a teinak kong si a rak tei ning kha saupi kan rel kha maw tawi te ni kan van chim lai mah muidaw pi kha nihin vawleipi ah an him kho lo khi aa daw ngai mah khi cu mi tami modern ti ah khan cun a rau lo an dih an muidawnak lila nih khin pinlei ah Pathian a kan duhning thluachuah pinlei ah ti ko seh hlawt an si tawn an kal tawn hna nihin vawleipi ah maw nihin hi nu nih mah lio chan ah Lawki ram ah mirum pa a mui nih a lak viam si ko lai cu maw mirum pa nih a ṭhit cu belte cu mirum pa inn ah ṭuanvo a ngeimi hna kong kha a cian phan an tuah ahohmanh an hmu lo timi dai ngai tein ni le caan an zoh i titi an um lai lo ti lio ah sualpi an i timnak ah an tlai hna kana kong Susalza nih a au au tikah khi hna pawl an au ve an au ning kha kha hi te in Susanna Zion fanu Pathian fanu hi ka in misual pawl vawlei mi an au ve ve an au tikah a puai ngai. Susanna zong nih au lo nga ti lo, au lo ahcun a di cang. Au tikah an vun chuah hnawh tikah mi hna pahnih ṭuanvo neitu upa pi zong si cang. Khi hna pawl nih tlangval pa he sual an i tim lo kan tlaih ti khin chimhram an thawh. Chim hram thawk. Susan ai cun si lo e tiah a chim ko nain a nga ti lo. An bawi le biachatu hna nih lungchet that khi si cang. Judah phung ah Leviticus le Deuteronomy kan rel tikah i innpa pa i nu he sual a si ahcun lengah chuah loin chet that ti si. An pahnih. Atu Hi hna pawl nih tlangval pa cu a ṭhawng tuk in kan tlai ko nain a kan zamtak. Atu amah lawng hi lettuih kan tlaihmi si ti khi si cang. A kam lei in hohmanh an ti lo. Ke lung in chet ding Susan an kalpi lio ah hauka lei an kalpi lio ah ti ko si. Mah lio ah ho dah um? Daniel si. Daniel Pathian thlarau nih a hruai. Nin thlarau kong kan chim kha maw? Thlarau Thiang nih a hruai i cu ral na ralzamnak Loki ram ah Pathian fapa a si vemi Judah lei in sal a si vemi tlangval note pakhat dir u. Bia pakhat ka ngei. Mah nu hi a sual lo. Kir ṭhan dih u, kan zoh ṭhan lai ti a si. Mah hlan ah siangpahrang pa i man zong kha hrifial a rak pek cang kha. Siangpahrang pa nih rian a pek cangmi kha si cu. Aw tiah an ti, zei na si hnga Daniel cu ti si. An kir i Daniel nih kei ṭhen u, pakhat pa kha ra. Khoika zawn ah na hmuh? Thingkung tangah zei thingkung tang? Phundang pi. Hi talei pa zong nih ah zei zei kung thingkung tang ah na hmuh? Wei ti chat kong an ti lo ti lo. Kha mah tu nan sam zong par cang upa cang. Atu cu nan rak tim tawnmi nan rak si tawnmi nih a theipar si cang ti khan biaceihnak kha lettalampi i a vun kal ṭhan i khi hna pawl kha thar a si. Zuzan ah a luat. Nihin hi tuanbia cu a ṭhawng tuk, a ṭha tuk. Nihin tiang hrimhrim ah A biapi chinchin. A ruang cu mino hna tampi nih mah kong hi an tei lo. Nin Pathian Thlarau nih hmakhat tein amah tlaichanmi ka thi zongah ka nung zongah Bawipa ta ka si timi dirhmun a ngeimi pawl hna sinah Pathian zong nih a biakamnak a tlingter timi, a khamhnak vel a bawmh hna timi thawngṭha bia a si. Nihin cu kan Lairam in hmun dangdang, ram dangdang ah kal cang si. Susanna tuanbia fakpi in tlaih a herh, i theih a herh, nun a herh. Mai tlawmpal vun chap chin ning law kan hnulei ulcan ah kan rak relmi Baibal ah ralkap bawipa Naaman kong. Naaman zong cu Syria mi ralbawi si, Judah mi atu le tu ral a do hna, Judah mi cheukhat a kalpi hna. Cuka ahcun a salnu te cu A nupi i innphawma te cu Judah mino nu te a si. Kan rak rel cang kha nan thei zungzal mi si. Naaman cu ralkal bawipi si. Sinain thinghmui hma a ngei. Ngakchia nu nih a theih. Sal cu a si ko. Nain Pathian fanu sinak mission rian a ṭuannak hi kan Bawipa hi maw kanmah ram si ahcun Pathian miphun kan nei hna i thlancam piak a dam lai a ti bak. Ah, sal nu nih ngakchia nu nih chim sawsawh hlah an ti lo. An ngai ve, an fim ve. Lawki ram zong ah khin mah bantuk lungthin te hna zong khi a vom khi ruat usih. Ngakchia te na si chim hlah an ti lo khi. Ai, a nupi nu nih ngai A vapa chim. A vapa zong cu kha a si ahcun kaa tim lai, ka kal lai ti tiang si. A va kal. Damnak ruangam kal. A siangpahrang pa zong cu kha ca ka pial ka tial piak tuah ṭhaukhan sa te he kal um sih ti si. Syria siangpahrang pa nih ṭhaukhan sapi he a ralbawipa cu thlah damnak hmuh awkah khitale va phan tikah zei si siangpahrang pa sin an phan sui le ngun he laksawng pek le i put pa cu mu siangpahrang pa cu a pek a siangpahrang pa i ṭhaukhan sa te cu a pek tikah Judah siangpahrang pa zei si Keimah mah hi ral pe a ka kawl ko hi zaangsa le zeitindah thinghmui hma te hna cu kan tuah kho lai a ti men. Kha mah tluk siangpahrang hruaitu pa Pathian miphun hruaitu pa nih a Pathian kong zong thei hlah. A chung i ummi a Pathian rianṭuantu an sang ning le an fim ning le an thiang ning le hmual a ngei ngaimi an thlacam khawh ning zong thei hlah. Zong kha si ṭhan hoi ei. A thing khi a hung thin toipi in a sik hna. Mah tikah Elisha nih, "Aw siangpahrang ka hi thlah! Na thin hung hlah. Ka sinah thlah hna," ti si. Asinan kal kha mak cu nan thei caan chim ti lai lo. Zeidah chin kam duh? Judea fanu, Zion fanu an kal an phannak saram ah ceunak, an Pathian nih leng an sungparnak an sinak kong si. Min Lairam Laimi mino hna tampi kan khua kan ram ah an um ti lo. A chen i tampi ruangah va ti ko usih. Vawlei zong nih ni le caan le a chen i a pek ti ko usih. An va kanak hmunhma ah khin hi bantuk khi si ko hna sehlaw timi nihin zumnak, ruahchannak tampi zong kan thlacamnak ah tel chih usih. An kalnak ah khin pawngkam a ṭhawng ngaimi a si. Annih te cu khua dang ramdang tein zangfak awk ngai lungput te he sei aa te nge sua ka holh in kan ti ahcun maw te a khan ṭuan an ṭuan sal rian an ṭuan cu belte cu khattelei in thinlung chungah rum ngai in ṭhawng ngai in an ngei dingmi nan ngei hnga dingmi mino hna a chunglei foundation thukpi in fekpi in kan ngei hnga dingmi cu nihin Bible ca chung in pekmi a chanchan i nihin zong di lai lo a ra laimi ni le chan mino hna vial upa hna man tel in kan Pathian nih keimah nan Pathian ka thiang bantukin in thiang ve lai a ti. Cu vial khi nihin mino hna nih nihin kan fale hna nih Thiang Thlarau he hawikom awkah an kal lio ah Thlarau Thiang an hmuh khawhnak an i laknak cun cu lawng si loin an i ton hngami vawlei ni le chan phunphun ah Pathian ṭhawnnak in an teinak hnga caah khin mah khi an i herh tuk. Mah caah cun nihin Baibal te pakhat ah kan vun rel lai. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Ti a si. A dang ahcun Pathian biakinn kha nan hrawh ahcun hrawh nan si ve lai ti si ṭhan. Hi biakinn a si lo, minung khi si. Minung kan chung khi Thiang Thlarau in tiah mithiang Paul nih a chim len. Zeicun khi khi va hrawh khi hrawh nan si ve lai tiah ralringnak a pek. Cun hi Thlarau Thiang he i kom i hawikom khi thazang a pek. Maca cun nihin thil a simi paoh ahhin thlarau lam hruainak ti khi Khrihfabu pi nih a kan cawnpiak ngaimi cu si. Jesuh hrimhrim zong nih keimah ka kal tikah laksawng kan thlah hna lai. Amah nih atu lio nan thei lomi an thiang hna lai. Keimah ka um lionak hmanh nan thei te lai ti khin biakamnak si. Cu vial he nih hin thlarau rianṭuannak khi vawlei bia kan zoh tikah hi talei vawlei mi fimnak kan timi vialte zong khi thlarau fimnak ti ko si. Kan telephone te hna, TV te hna tel chih in Nihin hi tiah vawlei mi nih thiamsang pawl nih an tuahmi vialte hi thlarau lam hruainak Khrihfa upi chung zong ah mah ṭhiamṭhiam i ṭhithruainak phunphun ah khin thlarau fimnak ralring awk Chechel ah kan duhmi kan tuah sawsawh i thlarau nih a kan a ka fial ti khi a um tawn ve cu mu. Bupi nih cun thlarau kong hi zeitin a cohlan kan ti tikah mi pakhat lawnglawng nih thlarau nih a ka fial ti i i au khi credit i pek khi a, a, a cohlan lo. Bianabia ah biatak tein Keimah sinin Bawipa nih cun a ti timi khi um sehlaw bianabia kan mithiang pawl hna ti ko sih. Saupi a si si hna. A kum kum in chan a lak. A ruang cu zei? A par kho. Mah cun Khrihfabu pi chungah thlarau kan cohlan ning khi zeitin a kal? Kan pupa, kan bishop hna, vawlei pumpuluk A sivuipi ti ko sih. Hlan lio cun Nicaea sivuipi te hna, nihin ah cun Vatican II te hna ah khin vawleicung ah Khrihfa zumnak i ṭhithruainak ah zeiti kan ṭhu kan dir lai, zei hi dah kan zum lai doctrine, mah vial meeting an tuah i an i cei i an sungphiat tikah Thlarau Thiang he ti si. Thlarau Thiang nih a kan hruai tiah fek tein an sungphiat. Mah khi zeidang si loin kan Bible ca chungah lamkaltu 15 khi kan zoh tikah zeidah kan hmuh? Ei, lamkaltu 15 ah khan Jerusalem Council timi Jerusalem pumhnak meeting pi si. Zeiruangah meeting pi ra? Piatana um phunkhat ah. Cu piatana cu Antioch khua ah a chuak. Zei piatana si? Mithiang Paul le a hawipa Barnabas thawngṭha an phuan ruangah Lawki mi, Lawki ram ah Lawki mi tampi cu Khrih an zumh. An i lawm tuk. Anmah zong an i lawm, Paul le Barnabas zong an i lawm, he tiah an i lawm. Mah lio ah zeidah thil cang? Jerusalem i zumtu cheukhat hna nih an va kal hnawh i hnan hnawh. Mah nan lut ahcun maw nawlbia mama hna nan zuar he vun at u, vun an lo nga lo hei ti te hna khi Tufornak an pek. Hman hnawh. An i el ciammam i an bia dong kho ti lo. Ke mithiang pawl nih zei tuah? Nanmah hna cu nan duh paoh in chim ko, keimah cu Jesuh nih Damascus khuapang ah ka auh, Thiang Thlarau ah ka auh. Saul, Saul a ka ti. An i ti bal hna ma? A ka ti hi ra hlah u, ka tam hlah u. A ti lo. Zeidah tuah? Zeidah tuah? Ani a phi sin kho ti lo tikah zeidah tuah? Jerusalem ah kal. Jerusalem cu zeidah? Zultu pawl umnak. Kan holh cun ṭhana chap ti ko seh. Bahu ah a kai kan ti lai. Khi tikah meeting pi kha na au. Meeting pi ahcun Paul nih Barnabas nih he tiah a kong le lam khan chuahpi. Mah cu kan si ko ve timi kha an chuahpi. Barnabas le Paul nih Pathian nih Jentail mi hna lakah a hman hna i anmah thawngin khuaruahharnak a tuahmi vialte kha an chim tikah annih cu an ningpi in dai tein an um. An ngai hna, an ngai hna. Bia an chim dih tikah khan Jeim nih khan aa thawh i, U le nau hna, ka bia hi ngai tuah u. Simon nih zeitluk in dah Pathian nih Jentail mi hna kha an zawn a ruah hna ti cu a kan chim cang. Peter kha he tiah hawlkhan a khanpi ahcun a vun chim ciammam tikah Atu Jeim nih Peter thokhan in zeidah kan tuah lai timi khi ruahnak a vun chuaknak si. Cu ruahnak vun chuahmi cu zeidah si kan ti tikah zei kan ti lai thi khi ngong at lomi khi nan ei lai lo timi cun raithawimi sa ei hlah u timi cun nu le pa sual ti hlah u timi cun si ma pali kha an sungphiat piak an sungphiat tikah ca an ṭial ca an ṭial i an kuat hna an va phan tikah an i lawm tuk. Mah khikhi Jerusalem Council bupi a veikhatnak meeting pi ah sungphiatnak pali khi Gentile lei ram caah nawlbia mama hna hi a hau ti lai lo timi sungphiat chiatpi khi a vun chuahnak hi kan zoh tikah zeitindah hmatan an tin kan ti ahcun Thiang Thlarau le kanmah nih tha kan tlak ti khi si. Peter nih si lo, kanmah nih si lo, Thiang Thlarau he kanmah tha tlak ti si. Zei lio caan bu in hruaitu pawl i pum in saher ngai in vawlei cungah Khrihfabu pi zeitindah kan ṭhu kan dir lai timi sungphiatnak ah. Cun nihin Pope nih na tinh chin kan van ti tikah Pope lawng si lai. Ani ku hmasa i meeting an tuah i an chimrelmi khi Pope nih kha a ti hmai piu. Mah tikah vawleipi khi theihter kan si. Mah bia khi thlarau hruainak kan ti tawnmi cu si. Mah caah cun Nin Thiang Thlarau kan ti tikah Thiang Thlarau a lue tongsa hmu zong khi vawlei a tam tuk. A chilchil ahcun Khrih hmai zong muisam zong a rawk. A ruang cu zum ko bu in, Khrihfa si ko bu in, lawki mi hmai ah ah mah tiang pi khi cu ai an kan ti tawnmi hna pawl khi thla kan cam ning, kan biak ning, kan ṭhu kan dir ning ah aa dawh lem lomi thil hna khi maca cun nen Khrihfabu pi nih zeipaoh ah khin Pathian bia Bible cun khatalei in Thiang Thlarau Thiang Thlarau lam hruainak Pathian bia khi hna ah khin ṭuanvo a ngei, aana a ngei. Cuticun a kan ṭhithruai timi zong khi nihin tharchuah usih. Cun hin kan ngakchia pawl zong cu ngakchia an si tikah zeitindah mah pi cu biatak a si khawh lai timi zawn Nin Khrihfabu kan zia kan za le kan thisa sersiam ning khi i ruat u. Zantimpi ah hmakhatpi ah a ra lo. Len khuapi RC Khrihfabu i ruat u. Zeitindah hlan lio a rak lut hmasami ti kan pu le Esa ti Farah pawl a upa si mu phun mong si ma mah chan in nihin tiang khi ruah u mah hi kan ruah tikah dusa tein dusa tein pawngkam Khrihfabu dangdang he silo lo kimi he a lo lo nak te khi dusa tein na ka dusa tein na ka hnu ahcun kan theih khawh ngaimi hitin zoh ah hngalh khawh ngaimi design pi pakhat cu um. Mah khikhi ni ching ya ching a ngak khomi si lo. Dusa te na kah. A chel ah mithiang pawl te hna sinah pakhat pi ah lungthlennak a ra ti zong cu a um ve nain tam deuh khi cu mah bantuk khi tlawmte si. Tam deuh khi cu Pathian nih dusa tein an ni a chan chan in rian a ṭuan. Mah khikhi Pathian rianṭuan ning le a sining si. Mah cu ruangah cun pei Pathian bia cawnpiaknak ah Jesuh cawnpiaknak ah zeidah zeidah thlaici vorpa bianabia ti si khi thingkung kong si. A hme te am tam ci am an tam mu dusa te na vun ṭhan i hnu ahcun van vasa te hna an i dawrnak ti tiang khi zeidah chim a duh? Hme tein thlan a thawk. Cu vial lakah zeidah a sersiam i zeidah zingchem hmuh bata zilei ah hmuh thiamnak khi dusa tein a tuah. Mah khikhi Pathian nih Pathian caah a tim a puai lo a puai lo ka ti tikah pakhat tein vavei khi a puai lo a tinak a si. Mah cu ruang cu pei 12 tein hram a thawh cu. Ziah 12 hi cu a si thiam hnga maw? Ruah awk a um. A tlau sual a ti. Ruah awk a um. Bawipa nih a seichat ko khi. 12 te khi ṭuanvo a pek tak ko khi. Dusa tein a ṭhang te lai, Thiang Thlarau a ra lai i an ṭhang te lai. Nihin kan zoh tikah biatak. Nihin hi zoh law, A Khrihfabu pi vawlei ah a chia tak khi khuaruahhar si. Rome te hna Italy hna kan kal ah khin zeidah ka khuaruahhar bik? Hlan lio Khrihfa hmasa pawl i thlam ti khi a um. Mah thlam cu vawlei tang ah si. Pe 15 le 20 le 30 hrawng khi vawlei khorpi khi tin zu khor bantukin ti tin kal hi mei khi tlawm ten van cu kan kal hna pakhat lawng siseh law ṭihnung ko lai. Thlan a si. Thlan a si pah, an i thupnak zong si pah. Mah lio ah buru sa te hna um lo, seyan te zong um lo. An kut pang in an cawh hna i an i thupnak a si. Hmun thum hmun lipi ah Rom ram ah um mah bantuk khi thlan hmun khi. Mah lio chan ah Nero siangpahrang chan ah mah hna khin i thup hlah ning law Khrihfa an di lai ti si. A dihlak in an hrawh lai. An i tim. Cubel cu mah te khan i thupi chan thar a ra tiang khi an khuasak si. Mah te nih khi a rak him ti si. Mah hna vial kha tan pa in nihin kan zoh tikah Bawipa i a hramthawh zumnak Khrihfabu a bunnak khi harsatnak, teimaknak, thisen mah khin hram a thawh. Hnu ahcun a chim bantukin hell nih a tei lai lo. Satan ral nih a tei lai lo. Peter taw kan pek, na hung ahcun na hung si lai, khar ahcun khar a si lai. Satan kutka nih an tei lai lo. Biafang khi Bible si. Kan chia rih lai, chia rih lai, chia rih si, chia rih phung si lo, ruat ding si. A biakamnak biapi ngaimi si. A tei lai lo a ti kha. Cun thil phunphun kha an rak i tawn nain a tei taktak lo cu. Nihin tiang kan zoh tikah mana vial khi kan ti put. Zalzuan thu lei kan mer i kan hmuhmi vialte khi thazang bia chuak khi tuanbia si khi. Israel miphun ti cu tuanbia ṭhaṭha an nei i khi tuanbia nih hnu ahcun Bible si. Genesis te hna, Exodus te hna kan rel tikah an tuanbia si. Hlan lio cu Pathian bia si lo, Bible si lo. Egypt ram in an rak chuak lio ah, Rili Sen te hna an tan lio ah, o cholera miphun nga nih an i tawm i an rak tuk lio an teinak te hna. Mana changreu a tlami te hna khi hlan lio cu tuanbia si. Mah cun Moses nih a thi hlan te ah Maw Israel na tuanbia philh hlah ti si. Na fa, teifa, teichin fa nan i chan lai philh hlah ti si. Mah cun Pathian miphun taktak cu khi an tuanbia khi nu le pa pawl nih an chim tikah thlum tuk, al tuk, an ba lo, a ngaimi zong ba hlah, a chim pa zong ba hlah. Nihin tiang si. Kan nih zong tuanbia a ngeimi kan si. Cu tuanbia khan na ruat tikah a har ngeimi tuanbia lam khi khuatlawnnak khi a rak tan pah si. Foi tein si lo. Mah le ceu tein kan khua kan ram Khrihfabu pi ceu nih teimaknak, harsatnak um dih. Bawipa pekmi kan hram ti kan ti lai. Kan feternak ni le caan um dih. Pakhat cio zong um lai, chungkhar in zong um lai, Khrihfabu in zong um lai. Mah bia a um lio ah khin thei ma chan te ra ko hi. Hnu ah khin cun gospel ah ai cang lai. Thawngṭha ah ai cang lai. Caah cun nihin hika khuate ah khuapi ah min Khrihfabu te cu hiti bantuk te khan nihin tiang ei biakinn sak ni timi a tang ah thil te nan chia ṭha tuk. Dusa tein tuanbia nan ṭial liomi tuanbia khi tuanbia vialte nih zeidah nan caah Pathian bia a ra leimi fale te hna nih nihin nu le pa pawl zeitin nan ṭhu nan dir rosary nan tlai khun nan bil an zoh mah khi an chungah lut nin ka chimmi hi an thei kho lai lo an thei kho rih lai lo. Cu belte cu an mit nih a hmuhmi thinlung chungah vit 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 tiah input a tuah tawnmi cu zei? Biakinn na kal tikah biakinn ca le Pathian caah naa timmi na ṭhu na dir ning vial khi a lak thlarau um cu a cawn. Filipi a ngan pathum khin rel tikah mithiang Paul nih kawltung lei ah thinak kong a chim. Kawltung cu a hlat ngai cu mu. Khrihfa pawl kan kawltung cu vancung si a hlat tuk. Lam hlat khuatlawnnak a si. Mah khi mithiang Paul nih a chim tikah zei mi ching ya chim ya ba ti khi si ko. Pakhat kong si lo. Dusa tein nifa tein kan ṭhu kan dir kan ṭuan inn le lo karlak zung le inn karlak ah mah vial cawlcal ning ah khin thil kha a kal. Maca cun a dong tiang ka tli cang ka phan cang tiah ka ti lo a tinak zawn amah ka khan cang zong ka ti lo a tinak hmun te kha mithiang pawl i dirhmun si he chatiah aa zuam ning kha a kan chimh. Hnu ahcun Timote a cakuatnak ah Rome ah thong thlak si cang. Atu ku cu an ka that cang lai ti zong a theih. Thong chung i ca kuat ti le zeidah kuat? Ee, atu cu kei cu ee a ti. Ka tli cang ee, tlinak zuamnak ah a dong tiang ka tli cang a ti. Thong chung a si cang cu mu, an that cang lai cu mu, aa thei cang cu. Atu cu sui luchin lak awk lawng a ka hngak cang timi zong kha a phuannak zawn te kha a um ṭhan. Maca cun ni nikhat ah kan ni kan kum te he zeimaw zat ah mithiang pawl bantukin tli zuamnak ah tiah lungtling tein Hlanlio Simeon nih Messiah a pawmi atu cu ka thi ah zei a poi ti lo a rak ti bang khan nihin dusa tein chun zan ni le chan tein nan ṭuanmi vialte kha Bawipa sinah a phan. Korintu kuat hnih a ngan pali ti ko si. Tli vawlei mi kha an um nun ziah ning bantukin bia a cei te hna lai tinak zong te kha. Masa cu nihin kan kal lio ah a her ngaimi thil cu nihin hika khua ah kan um bu tein Thessalonika mi mithiang Paul nih a thangṭhatnak kong te khi a ngan pali ah khan nan rel ahcun zeidah nan hmuh? Nannih cu nifa tein dai tein nan rian te khan nan ṭuan ko timi, dai tein nan ṭuanvo te khan nan ṭuan tawn timi te khi a ṭial. Khi hna vial khi lawki mi nih an hmu ti hna khi a ṭial. Khattalen cu zeidah a forh ṭhan hna? Thazang a pek ṭhan hna. Nannih thawngṭha hi cu ee a ti. An i dawt cu mu. Kuttlai tein Bawipa caah rian ṭuan an thiam cu mu. Mah kong khi a tial ṭhan tikah atu cu nannih nan kong hi Macedonia pine ah a cul dih cang a ti. Pinlei tiang hmanh an thei dih cang a ti. Mah khikhi Baibal pi he va kal i thawngṭha bia a si lo. Nifate lothlo i rianṭuan i nu nih nu rianṭuan, pa nih pa rianṭuan. Nin kan chan ahcun saya nih saya, sayama nih sayama rianṭuan. Khi vial khi dingfel tein an nunnak kong khi thawngṭha bia ah ai cang ee a ti. Maca cun nihin vawlei kan kal lio ah nihin cu khuakhat le khuakhat zong he tiah ai funtawnnak caan zong cu a har si ko hmanhsehlaw nihin Pathian bia ṭha tein kan zoh tikah atu ning tein kan khuasak ning zong ah hin Bawipa lawmhternak cu lawng si loin tette khannak aw thawngpi gospel ah ai cang khawh timi tiang. Cu ruangah biadongnak ah Mathai panga nih phuanmi kha vawleicung i ceunak cite nan si lai timi tlangcung i sakmi khualipi thup khawh a si lomi hmuh dihmi cu khualipi cu khua si lo khi tlang zong si lo khi Khrihfa zumtu hna kong si khi. Mah lio te ah Pathian bia nih zeidah a chap chih? Thil ṭha nan tuahmi ruangah hin a ti. An i hmumi hna nih vancung i a ummi nan Pa an thangṭhat lai. Jesuh cawnpiaknak si. Maca cun nihin rian ṭha i zuam u sih. Khrihfabu bi chungah amah min in dawtnak, zaangfahnak, i theihthiamnak in rian ṭhaṭha ṭuan hna u sih. Ni kan thlacamnak bia fale te hna cungah ṭhawnnak um hram seh timi zong ki pekchan hna u sih.